PKB no program pemerintah, tujuanne bagus, ampoqne ndaq lueq laloq penduduk leq Indonesia. Aoq, Rian, harus meq turut program leq pemerintah no. Laguq aku pun ku mele beng seninaqku be-KB. Meq ngumbe, mele meq ngumbe? Kumbe ne? Pokokne ku beng wah. Rian, KB no bertujuan untuk membentuk. Eh, stop, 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 stop. Ini pasti bertujuan untuk membentuk keluarga kecil bahagia maksudne kan? Lamun ni wah lalah ku gitaq leq Google, Bowo, Royan, Zohri. Paling antar meq telu kepes angen gitaq leq Google jage. Beno, lamun mewah tao manfaatne dong, ndaq balaq seninaq meq be-KB. Oh, lamun ndeq be-KB seninaqku ndeq niniq jari keluarga sejahtera ngeno. Ndeq nape ngeno. Lamun te be-KB no, bau te menata kehidupan yang lebih baik dan berkualitas. Oh, berarti lamun ndeq be-KB seninaqku, ndeq ne geling bau menata kehidupan yang lebih baik dan berkualitas. Astagfirullahalazim. Ndeq ku tao entan ku badaq lamun meq pengkoh-pengkoh ngeni ni. Lasing meq ngumbe perlu jelasan ku Royan. Ni wah jelas ndeq ku mele beng seninaqku be-KB. Kumbe nampun meq beng seninaq meq be-KB, Yan? Mele ke bedoe anak lueq, titik. Lueq ne doang laguq ne meq mampu semeq runguq. Nah, serian sekediq laguq bau terunguq. Lamun menurut aku, araqne lueq laguq bau terunguq. Daripada sekediq laguq ndeq tebau siq terunguq. Lamun anak te due, bau te sekolahan sampe atas. Lamun ne lueq kancene, lueq kancene bebagi rezeki. Ndeqne bau sekolah sampe atas. Anak itu dilahirkan dengan membawa rezeki masing-masing, Royan. Dendeq takut, dendeq mauq rezeki karena ne lueq anak te. Karena banyak anak itu banyak rezeki. Betul. Laguq pengalaman dengan saq lueq anak no, ye begaq repot terus anak ne, Yan. Ndeq numbe-umbe, seke repot, seke lueq pahalen te. Ne lueq anak te begaq susah te. Te bedoe sekeq doang wah begaq susah te, apalagi kene lueq. Allah itu tergantung prasangka hambanya, Royan. Neke lamun beprasangka bahwa ente gening sengsare lueq bedoe anak, berarti gimeq tetu sengsare. Mantap, badaq ye, Yan. Laguq lamun te berprasangka bagus jok Allah Taala bahwa gin te bahagia lueq anak, tetu te gin bahagia. Lamun ne lueq anak te, lueq jemaq kecene doa nite pas te mate, doa anak yang soleh. Lamun ne soleh, lamun ndeqne soleh, ngumbe? Ngumbe entane, ampun jari dengan soleh. Ndaq lueqne doang laguq ndeq naraq bejari. Nah, serian sekediq laguq bejari. Nah, tetu masih unin Bowo tian. Kebalik ni, Bowo. Menurut aku, searaqne lueq laguq bejari daripada ne sekediq laguq ndeqne bejari. Lueq terus bejari kan lebih bagus. Sekeq jari ustad, sekeq jari polisi, sekeq jari tentara, sekeq jari pengusaha, sekeq jari dokter, sekeq jari guru. Kan hebat. Daripada araq due, ndeqne bau jari, sekeq jari copet, sekeq jari jamret. Lamun araq due anak te, terus neke merariq nane, sekeq jok Kalimantan, sekeq jok Jawa. Kan karing araq dengan meq due, leq bale no kece sinaq semame meq saling panto, saling teleq. Dong sepi idup loh. Ngumbean, Wok? Tetu masih ongkat meq ini. Laguq lamun ne lueq anak te, masih naraq tersise leq bale. Dakaqne sebagian wah araq lalo meranto. Kan araq pas te sakit ketiq pade hibur tene kan. Ngeno. Jarine araq doan te jemaq pas hari tua. Laguq dengan kondisi ekonomi meq sineke, ape wah siep meq bedoe anak lueq-lueq? Nah, no, Adrian, perlu mempertimbangkan juluq. Ekonomi bisa kita tingkatkan, uang bisa kita cari sampai hari tua. Tapi untuk mendapatkan anak, di saat umur 40 tahun, istri kita akan beresiko melahirkan. Oleh karena itu, neke te pade mulai gas te miaq anak lueq-lueq. Kedung te masih bajang, nedeng, gaspol, lepas kopling. Ngumbean, Wok? Tetu, Yan. Ngumbean, Soh? Tetu aja. Tetu. Tetu. Ante Bowo sai jaq ilon meq. Wah meq ilon aku, wah meq ilon Adrian. Ante ndah, Soh. Te pelin-pelan. Kasihan ye kenaq doang unin Adrian nu. Au. Oh, terus ongkat-ongkatku sing oneq no ndeq naraq kenaq ngeno. Ye kenaq soal. Eh, stop, stop, wah, wah, wah. Jeraq yur malik kabeh ni. Ne saran tesikat jajan me apa pada besok. Eh. Kan karingat dengan me due toq, leq bale no saling tele, saling tidok. Kan sepi loh. Ulang, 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 ulang. Nih, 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 nih. Nah, tentu pertimbangkan. Perlu. Perlu, perlu. Baca. Part tiga. Rere terus salah. Action. Lamun araq due anak te terus sekeq merariq jok Kalimbang, eh. Eh, apa? Kalimantan. Palembang. Kalimantan. Roll and action. Lamun anak te, ulang. Lamun anak te kan molah te sekolahan sampai atas ketimbang gue. Maksud te tejak senina meq bekabin no adalah ampoq ne lebih ringan dalam menafkahi anak dan istri. Lamun ne begaq lueq kance te, begaq susah te ne sekit. Begaq susah te. Ne sekit doang begaq, apalagi kene lueq. Betul. Laguq dengan saq lueq anak no. Oh, pengalaman. Laguq dengan saq lueq pengalaman. Laguq pengalaman. Laguq pengalaman dengan si lueq anak. Laguq pengalaman dengan si lueq anak. Betul. Ulang. Ulang tuh. Betul. Laguq pengalaman dengan saq lueq anak no, ye begaq repot terus anak no, Yan. Allah itu tergantung prasangka hambanya, Royan. Nah, kalau meq beprasangka bahwa ente gen sengsare bedoe anak, berarti gen meq tetu sengsare. Mantap, badaq ye, Yan. Laguq meq beprasangka baik leq Allah Taala bahwa gen meq bahagia bedoe anak, maka tetu te gen bahagia, Royan. Ne dengah ne. Ni wah, ku baca zong ni tinju anak ni. Ya, langsung, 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 bawa, Royan. Astagfirullahaladzim. Nedeng gaspol, lepas kopling. Ngumbean so. Ngumbean. Ngenun. Wow. Udah penggita di mana kamera no.